Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 15, bersikulo 18. Ti pungtot, pataudenna ti riribuk, ngem ti anus, yegna ti kappia. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sumrekak iti trabahok. Ibagam ken ni Ben ta kitaenna dagiti agraep iti talon tapno malpasen. Sigud met a dakami ti mangkitkita, ta sumsumrekka ket ngarud iti trabahom kas janitor idiay ili. Ibagak a ta amangan no liwayanyo, nangruna ni Ben. Saanmi a liwayan. Kaano pay aya a liniwayanmi? Saanyo a liniwayan, ta kanayonko ket ngarud nga ipalagip. Uray saanmo nga ipalagip, ammomi met a ti trabahomi. Ala, inka ketdin tapno dika maladaw iti trabahom. Adtoy ti balonmo. Talaga a mapanakon. Impalagipko laeng ti trabahoyo. Unay ket ni Tatangen. Kasla saantayo nga ammo ti agtrabaho. Ta masapul nga agbilin pay nga umuna, sakbay a pumanaw. Ania ngarud, ket isu ngarud ti ugalina, Manong. Baybay-am latta, a. Kasla dika naruam iti kababalinna. Kanayon met ngarud a manginsulto. Awan pay met mayat a pannakisaona. Kasla ket saan nga agtrabtrabaho ti tao. Kasdiayna ngarud, Manong. Isu a dimo lattan italtalek. Taoak met nga addaan iti rikna. Saanak a landok. Makapasakit met. Ania ngarud ngay ti maaramidantayo? Ket kasdiay ngarud ti katataona. Anusantayon a? Panunotenna koma met a ti isawsawangna. Ta makapasakit ket ngarud. Aldawen, Barok, napudoten ngem agar-aradoka pay laeng. Tapno malpasen, Auntie. Malpasto latta. Kasanon no masdo dayta nuangmo? Dinigosko met ketdi, Auntie. Amangan ngamin no inton sumangpet ni Tatang, ket ibagana manen nga awan inar-aramidko. Bay-am latta ni tatangmo, Barok. Sigud a kasdiayna. Ti laeng bagina ti ammona a nasayaat. Makauma, Auntie. Itangtangsipna diay kinajanitorna. Mano laeng met ngay ti sueldona? Saan a kasta, Barok. Amam daydiay, masapul a respetuem. Resrespetuek met ketdi, Auntie. Ngem nalabes met ngaminen. Nalpas kadin a naraepan tay dakkel a kelleng? Pinanawak ida itay a madama pay ti raepda, Tatang. Agseksekka met da Nanang. Apay ngay? Dandani kadin malpas? Nalawa pay met itay, Tatang. Immunaak a, ta umayak agluto. Ken innak pay agnateng iti dengdengek. Ania? Kunak no nalpasen. Nagadukayo, ngem saanyo pay a nalpas. Nagbuntogkayon ngay? Awan ngamin ti kadua ni Manong a nagarado, Tatang. Immuna ti kaarruba a nangtangdan kadagiti matangtangdanan nga agarado. Dayta ket ta diyo inusar ti utekyo. Inunaanyo koma ida a binagaan a. Naparpartakda nga aggunay ngem dakayo. Nalpas kadin a naraepan ti talon? Bassit ti kadua a nagraep, isu a saan pay a nalpas. Apay ngamin a dikayo nagbaga iti matangdanan? Ania ngarud, ket adda ngarud immuna. Malpasto latta a. Adda metten nasekka a bunubon, diay la mangraepen. Bassiten ti saan pay a naraepan. Kunengkayo ketdi a. Saanyo nga ammo ti ar-aramidenyo. Pangngaasim ta saanka a sumanao ta nabannogak. Uray siak, nabannogak met. No nabannogka man, awan ti mangdillaw kenka. Ngem no sika, dillawka a dillaw. Saanmi met nga ipatpatrabaho kenka daydiay. Dayta ket ti madi kadakayo. Diyo ammo ti masuroan. Adda kadi napudot a danumyo, Auntie? Ne, nagsapakan. Adda danum idiay termos. Apay, dika pay nagkape? Ala, inka agkapen. Dinardarasko ti rimmuar a, ta diak kayat a makangngeg iti sao, Auntie. Agpakaro manen diay lakay. Makangngeg iti sao? Ania ti kayatmo a sawen? Sumanao manen diay lakay, sakbay a rummuar, Auntie. Makapawan ganas. Nasakit ti panagsasaona. Kasaoyo tapno ammona a madi ti aramidna. Ad-addan a nga agunget, Auntie. Maymayat laengen a liklikan, no kasdiay a kasla isu laeng ti adda ammona. Ala, bay-am. Padasekto man a kasao ni tatangyo. Bay-anyon, Auntie. Ayan diay sadut a ni Ben? Aldawen, adda kadi pay la idiay iddana a nakakukot? Diak pay nakita, Tatang. Bumtakton ti sara ti nuang, di pay la rimmuar. Dinnak man riingen ti sinalbag. Ben, ania pay la ti ar-aramidem dita? Laklakayanka, ngem dimo pay la ammo ti ar-aramidem. Ne, awan met ditoy. Ania? Ne, apay koma nga awan, Tatang? Nakanakem siguron diay kuneng. Amangan no napanen nagiwayway ti nuang. Napan ngata, ket di pay la nagkape? Ay, ket agkapinton a no sumangpet. Saan met a pumanaw dayta kape ken asukar. Naimbag ta nasabatka ditoy dalan, Manong. Ne, apay koma no nagsabatta? Innak agtrabahon a ta aldawen, dika manaktak. Ammom kadi a masaksaktan ti anakmo iti panagsasaom? Apay, ania koma ti nasasaok? Panangisurok laeng met. Kitaem met a no masaktan ti kabbalaymo. Ania koma ti ibagbagak kadakuada? Ammok ti ar-aramidek. Ay na, Manong, ania met ngay ti mariknam no sika ti pangibagbagaanda iti ibagbagam kadakuada? Saanak met a tanga ken sadut tapno pagsawandak a kunam. Ngem isuda, masapul nga ibagbaga pay laeng ti aramidenda. Saanka nga aglablabes nga agsasao ta makapasakit. No sika ngay met ti pagsawanda. Limpio ti panagpampanunotko. Saan a kas kadakuada a kurang ti panagpampanunotda. Ipatarimaanmonto man ketdi daytoy kusina. Adda il-iletna, ken saan a napintas ti pannakaaramidna. Ania pay laeng ti sapulem? Mabalin pay met. Gastos laeng ti ibagbagam. Mabalin pay nga agpayso, ngem bassit ngarud. No adda sangaili ket saantayo nga umanay. Apay koma no adda sangaili? No aguyaw ti umayda aramiden, saanda laengen nga um-umay. Na, unay ket dayta a panagsasaomon. Husto met ti imbagak. No umayda la makipangan, anusanda no ania ti adda ken kasasaad. Makipanganda laeng, aguyawda pay. Para kadatayo a bumalay ti kusina, saan ket a para iti sangaili. Kaibagbagam itay a kababain kadakuada. Ita, ibagam a saan a para kadakuada. Ay, nagrigatka la ketdin a makaaw-awat. No adda sangaili, kunak. Nanang, apay a kasdiay ni Tatang? Nasakit ti panagsasaona. Ay, diak ammo, anakko. Dina ammo ti sasawenna no maminsan. Kunana nga isu kano ti husto, saan met. Imbag ti sipat a maramanan, ta maikkat a dagus ti sakitna. Ngem ti panagsasao ni Tatang, sumarut iti kaunggan. Nabayagen nga inan-anusak met ti kasdi a panagsasaona, anakko, gapu kadakayo. Diak kayat nga agsisinatayo, isu a nagan-anusak. Imbag man ta naan-anusanyo, Nanang. No siak ti makiasawa, ket kasdiay ti galad ti pakiasawaak, amangan no panawak. Apay koma nga ibantayko ti bagik kenkuana? Isu ngarud nga ibalakadko a kitaem pay a nalaing ti kababalin ti agarem kenka, sakbay a paisagmakka. Ta narigat nga ibabawi no nagkallaysakayon. Apay a nanguyagpet ti nuang a linabsak idiay sirok ti kayo? Ammom a pakanen ta bagim ngem bisinem ti nuang. Naipulipol ngamin, Tatang. Adda ngamin inaramidko. Kunak a, no saan a maipulipol. Laklakayanka nga awan pay ammom. Sika man met ti saan a mabsog. No ngay sika ti saan met a mangan. Naraber met idiay nangikkak. Ngem diak impagarup a maipulipol ti talina idiay padel, Tatang. Sinangdona siguro a diay padelna. Isu a medio naparot. Salbagka ketdi. Dimo us-usaren dayta utekmo. Awan sa met utekmo. Oy, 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 nagbastoskan. Agsasaoak, panawannak ketdin. Agsublika ditoy! Apay kadi a nalidayka, Manong? Ania ti napasamak? Nalabes met ngamin ni Tatang nga agsasao. Kasla awan nasayaat a naaramidak. Apay ngamin a kasdiay ni Uncle? Nakaung-unget. Nalaing pay nga agriaw. Naumaakon a mangdengdengngeg iti saan a nasayaat a panagsasaona. Ania ngay ita ti aramidem, kasinsin? Diak ammo. Maymayat no dinak makitkita, tapno diak makangngeg iti agkakasakit a saona. Innak agtrabaho, ngem ibagam idiay kuneng a kabsatmo a dina baybay-an ti nuang. Awan met ni Manong, Tatang. Napananna ngatan. Sinalbag daydiay a kuneng. Agawidto no mabisin. Ngem kasano ngay diay nuang? Agbisin kadi met? Ikkanyo pay la iti garami. Langgongto met daydiay a tao. Awan pay ammona. Kurang ti utekna. Kapilitan a garami ti maited iti nuang. Awan met ngamin ni Manong a mapan mangiwayway. Innakon, ibagayo kenkuana a painumenna inton sumangpet. Papanam kadi, baro? Agawidka kadin? Diak la ketdi kayat ti agawid, Auntie. Innak ketdi agbirok iti trabahok. Saankan a pumanaw. Agyanka laengen ditoy balay. Kayatyo nga agyanak ditoy balayyo, Auntie? Wen a, imbes a mangtangdanak iti agtrabaho iti talon ken bangkag, sika laengen ti tangdanak. Agpayso, Auntie. Uray saan a diay por dia ti itedyo. Uray nababa, tapno adda kuartak. Wen, barok. Ammom met nga awan kaduami ken ni Mila ditoy balay a lalaki. Adda met ni ulitegmo idiay abroad. Ala ngarud, Auntie. Ngem saanyo ngarud nga ibagbaga a nga addaak ditoy balayyo. Ania nga ita? Siak ketdin ti agwayway kada agpainum iti nuang? Sikanto met. Awan kadi pay ti sinalbag? Kastakanto met ngamin. Pasaray agsaoka ket awan ammona wenno tanga. Masaktan met a diay tao. Agpayso met. No saan nga ibaon, saan pay nga aggunay. Imbag diay kunam nga awan ammona a maibaon, ngem diay awan maibaon. Uray kasdiayna, ta adda latta maitulongna. Sinalbag ketdi daydiay a tao. Ita ta dakkelen, agsintiran. Nalabeska met ngamin nga agsasao no maminsan. Kasla husto amin nga aramidmo. Ania koma ti madi nga aramidko, alaman? Nakagin-awakami ken ni Nanang, sipud addaka ditoy balay, Manong. Imbag ket kadakayo, ta makitayo ti nasayaat a maar-aramidak. Ngem ni Tatang? Bay-amon ni tatangmo. Apay a dina makita a kunam? Kanayonna nga ibaga nga awan ammok. Ket siak met ti ibabaonda no adda ipatrabahoda. Bareng mariknana ita a ti kinaimportansiam, ta awanka a maibaonda. Kaykayatna siguro a ti agmaymaysa. Nalpaskayo kadin a naggapas? Nalaka aya, ket adda met inobrami a sabali. Isu koma pay a ti inobrayo sakbay dagita sabali. Naglaka ti agsao, ta agibaonka laeng. Imbag kenka a ta maymaysa ti obram. Dakami ngay, nagadu. Ania koma ngay ti obrayo nga adu? Nabannogak. Nakastrekka laeng a kas janitor. Mandarka metten a mandar. Naim-imbag diay ipalagip tapno ammoyo met ti rigat ti agtrabaho. Apay ti inaldaw a rummuar idiay bangkag ken talon? Saan kadi a trabaho daydiay? Adda met makuna a trabahomi a. Ania koma met ngay dayta nga ipandakkelmo? Ni, kayatmon sa met a pumanawkami ken ni Lea tapno agmaymaysaka. Siak pay laeng ti aglutluto iti kanem ken mangisagsagana iti masapulmo tapno ammom. Apay ngay a nasipnget ti balay? Awan sa met tao. Umunegak man ta kitaek. Ay, adda nakadisso a surat. Basaek man. Awan met laeng serserbimi kenka. Panawandaka tapno awanen parikutmo. Apay ngay? Pinanawandak metten. Di, nagrigaten ngay ti agmaymaysa. Ay, saan a mabalin daytoy. Innak sapulen ida. Ken agbalbaliwakon. Narigat gayam ti agmaymaysa. Naliday ti mapanawan. Awan nasayaat nga itden ti unget, liklikan ti kanayon a panagpungtot. Ken ikkam iti pateg ken importansia ti pamiliam tapno saandaka nga adaywan. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero, iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.